والمؤمنين والمؤمنات وبنية الشفاء والصحة والعافية والسلامة والبركة والنصرة في الدين والدنيا والآخرة لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمنا ولأهل بيتنا أجمعين ولإخوان المسلمين والمسلمات خصوصا للشيخ كجي أحمد محمد بخير بن كجي أحمد حفظه الله تعالى ببركة سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Marilah kita berniat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Halaman 118. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif hafizahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mengenal nama Allah Subhanahu wa ta'ala Al-Khafid dan Ar-Rafi'. Al-Khafid dan Ar-Rafi' adalah nama Allah Subhanahu wa ta'ala yang ke-23 dan ke-24. Jadi malam ini langsung dua lah nama Allah Subhanahu wa ta'ala kita pelajari. Al-Khafid dan Ar-Rafi' artinya dialah Allah Subhanahu wa ta'ala yang merendahkan kebatilan, dan dia pula yang meninggikan dan mengangkat kebenaran. Nah, jadi nang merendahkan itu Allah Ta'ala, nang meninggikan atau nang mengangkat itu Allah Subhanahu wa ta'ala juga hakikatnya. Nah, cuman yang direndahkan Allah Ta'ala itu kebatilan atau kesesatan, itu yang direndahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun kebenaran, yalah, kebaikan itu ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dialah Allah Subhanahu wa ta'ala yang merendahkan martabat sebagian manusia, sehingga sebagian manusia itu lebih rendah martabatnya dari binatang. Dan dia Allah pula yang mengangkat martabat sebagian manusia, sehingga sebagian manusia itu lebih tinggi derajatnya daripada para malaikat.
Jadilah manusia ini ibaratnya tuh bisa tinggi pangkatnya, derajatnya bahkan lebih tinggi daripada malaikat, dan bisa juga rendah, bahkan lebih rendah daripada binatang. Tergantung imannya. Nah, jadi nang meninggiakan derajat Tuhan, nang merendahkan Tuhan juga. Nah, dalam beberapa hadis dapat disimpulkan apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala menghendaki merendahkan martabat manusia, tidak ada satu orang pun yang dapat menahannya. Demikian pula halnya apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala menghendaki mengangkat martabat seseorang manusia, maka tidak akan ada seorang pun yang dapat menghalanginya. Jadi misalnya kita diberi Tuhan sudah pangkat tinggi di sisi Allah, biar seduniaan merendahkan kita, ada rendah kita. Tapi misalnya Tuhan ya Allah menghinakan kita, biar seduniaan nih mengangkat kita, manusia memuji kita, tetapi kita hina juga. Nah, jadi yang sebujurnya itu kemuliaan itu hakikatnya kemuliaan yang di sisi Allah Ta'ala, nang bahargaan itu bukan kemuliaan. Nang hina itu bilang hina di sisi Allah hakikatnya, bukan hina di sisi manusia. Nah, karena hanya dialah yang dapat merendahkan dan dia pula yang dapat meninggikan. Maka oleh karena itu pada usaha kita hendak mencari pangkat di sisi manusia gitu nah. Pada usaha kita hendak berlomba-lomba mencari derajat di sisi manusia. Kada ada manfaatnya juga. Nah, tapi hendaklah kita mencari pangkat, mencari derajat itu di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara kita beriman dan beramal saleh. Beriman beramal saleh itu meninggikan derajat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apabila seseorang punya pangkat di sisi Allah, itu manfaatnya sampai ke akhirat. Sampai ke akhirat orang yang bisi pangkat, bisi derajat di sisi Allah, kada mungkin masuk neraka. Gitu nah. Pastinya masuk surga. Karena pangkat itu yang membuat inya bernilai nanti di akhirat. Orang-orang yang punya martabat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala belum tentu punya martabat tinggi di sisi manusia. Orang tuh misalnya di dunia ini kada ada bisa tetal apa-apa. Bahkan manusia kada tahu pada sini nih wali Allah Ta'ala. Orangnya biasa aja gitu nah, pakaian biasa aja gitu nah. Mereka kayak pemulung aja gitu nah. Tapi orangnya menutupi pangkatnya, menutupi kewaliannya. Nah, orang manusia kada tahu. Padahal punya pangkat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada orang-orang kaya itu. Hal ini oleh karena itu kita kada boleh menghina siapapun. Kalau kita terhina akan orang yang punya pangkat di sisi Allah, jadi kita kada mau menilai dari luarnya, dari pakaiannya. Oleh karena itu kita selalu berbaik sangka. Hal ini sudah disebutkan dalam beberapa hadis Nabi Muhammad SAW, yaitu bahwasanya sangat banyak orang-orang yang rambutnya usang, tidak teratur dan kotor, pina potongan nih kayak bahasa kami di kampung tuh membrengsing rambut, ada teratur dan pina meriget orangnya nih, pakaiannya nih. Nah, seandainya masuk rumah orang ini nih, seandainya masuk ke rumah orang nih, iya ditolak, pasti usir. Wah, no iya, orang gila kayak nih, jauh. Misalnya dah, nah banyak kalau orang kayak itu tah, karena ia dianggap hina oleh orang-orang.
Tapi kita jangan juga kayak itulah. Maksudnya tuh kita misalnya memakai pakaian kita nih sudah bagus saja sudah kayak ini, kada usah kita nang memakai pakaian yang rabit-rabit misalnya. Kotor-kotor bapak juga. Kita ada bisa pangkat juga insya Allah subhanahu wa ta'ala. Cuman apabila kita melihat orang nang kayak itu, hati-hati ya kalau hati-hati, jangan langsung dianggap orang gila tah. Jangan, pokoknya jangan dihina dulu. Sebenarnya orang gila tuh kan biarlah mau dibandingkan orang kita bagusnya pada kita. Kenapa? Inya sembahyang kada sembahyang kada berdosa. Yalah, hanya kada bakal kan. Orang kita kada sembahyang berdosa. Orang gila tuh nya bila mencuri tuh kada kena pasal. Orang gila tuh kada kena pasal. Kada berdosa, ya Allah, orang asal orang gila lah. Namun dipolisikan tuh kada kawal juga orang. Jadi ada pasalnya. Paling dibawa ke rumah sakit jiwa. Nah, akan tetapi seandainya ia meminta sesuatu apapun kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan memberi permintaan orang itu. Dan Allah Subhanahu wa taala akan mengabulkan permintaannya. Bila inya berdoa langsung kabul orang kayak itu. Ini ada orang yang bisi pangkat gitu nah. Cuman ini menyembunyikan pangkatnya itu dengan cara ya seperti orang biasa lah. Bahkan compang-camping, pakaiannya kotor. Nah, ada orang yang kayak itu. Mun kita kada usah gen menurut yang kayak itu. Kita nang kayak ini aja sudah. Banyak hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senada demikian. Seandainya mereka melamar akan ditolak orang. Ya tadi pina biasa aja, orangnya pina miskin, pina cobang campir. Bila berdatang dah pasti tolak orang. Kada aku nabinian itu. Bapak aku laki lawan nang pina marigat nih tuh ya. Artinya manusia ada menghargai, manusia ada pada orang ini bisa pangkat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Seandainya mereka berhutang tidak dihutangi orang, makanya kalau kau bayar juga ini aja. Kalau kau jangan bayar juga, udah mau hutangi ya. Pokoknya kada dianggap orang, kada dinilai orang, kada dihirani orang. Seandainya mereka tidak ada dalam perkumpulan, tidak dicari orang, dianggap kada penting oleh manusia. Adakah kadakah iya nih kada penting bagi orang. Di perkumpulan tuh kada dimurikai, kada dihirani orang mana. Dan seandainya mereka ada di dan seandainya mereka ada di perkumpulan tidak dirasakan orang keberadaannya. Seandainya sidin ada di kumpulan, di perkumpulan masyarakat kada dianggap juga lah. Sidin kada ada, iya kada apa-apa juga orang. Nah, kesian orang kayak ini. Tapi bisa juga orang tuh nang sidin ini bersing aja nang kayak itu supaya padahal nyaman kayak itu pian lah. Wali dah, besar nyaman kayak itu. Bahkan wali nang masyhur kayak Guru Sombo kan wali masyhur terkenal. Wali masyhur ini sebenarnya hendak nang kayak wali mastur. Soalnya wali mastur nih kada ada urusan lawan manusia. Orang kada mengherani, orang kada mencari, nyaman lawan Tuhan nih. Ibadah kada ada nang ganggu. Coba kalau wali itu masyhur, hendak baraban istirahat ada bakatok. Guru ya ulun ya ada hajat umbian nah anu pulang ngali kalau cepat orang minta banyu coba mantri orang, tapi orang nang master ini master ditutupi Tuhan. Nah itu nyaman itu padahal guring nyaman, istirahat nyaman, beribadah nyaman, orang kada ada nang tahunya. Nah mereka dianggap hina oleh manusia nih, kada bisa apa-apa. Tetapi seandainya mereka bersumpah atas nama Allah Subhanahu wa taala untuk meminta sesuatu, niscaya Allah Subhanahu wa taala kabulkan sumpahnya.
Seandainya mereka meminta esok kiamat, misalnya ulun minta kiamat esok hari, seandainya dah niscaya kiamat. Atau meminta hujan, niscaya langsung hujan. Nah, artinya tuh kita nih diambil pelajaran di sini, kita kada mau menilai seseorang itu dari luarnya, dari pakaiannya. Nah, jangan langsung kita meremehkan orang yang mungkin dari segi pakaian. Jangan langsung menganggap hina orang. Kita selalu berbaik sangka kepada orang. Nah, karena kemuliaan itu bukan terletak pada pakaian, bukan terletak pada penampilan. Misalnya kayak ulun ini, misalnya begamis, berselendang, belum tentu mulia. Siapa tuh lebih mulia nang bubuhan pemulung-pemulung di sana. Nah, artinya kita jangan merasa lebih hebat daripada orang lain, walaupun orang itu kelihatannya bina compang-camping gitu. Nah, jangan kita nih terucap di muntung kita atau hati kita menyembah inya, berburuk sangka kepada inya, gitu. Nah, siapa tahu itu cara inya menyembunyikan pangkatnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena mulia itu mulia di sisi Allah hakikatnya, bukan mulia di sisi manusia. Hina itu hina kalau Allah menghinakan, bukan dihinakan manusia. Misalnya kayak compang-camping tadi dihinakan, sampungan menghinakan saya, sampungan ada menghirani, apakah ini hina? Ada. Kalau Allah memuliakan, dia mau mulia. Nah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga menyatakan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala menghujani dan memberikan rahmatnya di alam ini semata-mata karena keberadaan mereka itu. Tuhan itulah menahan bala. Kadang-kadang bukan karena kita berkumpulan ini, kada. Bukan karena kita sembahyang berjamaah, kada. Kadang-kadang Tuhan menahan bala gara-gara ada orang-orang fakir, miskin, yang inya kelaparan, tuh. Atau misalnya karena kekanakan yang belum balik, tuh. Nah, Tuhan memandang itu, nah, jadi kada menurunkan bala. Atau Tuhan memandang orang yang tadi kayak compang-camping tadi. Padahalnya bisi pangkat di sisi Allah. Padahalnya setiap malam memohon kepada Allah supaya kampung ini jangan turun bala ya Allah. Gak bisa gara-gara itu, bukan kita, bukan pengumpulan di masjid ini. Nah, ada yang kayak itu. Nah, karena keberadaan mereka itu, mereka hina di mata manusia karena kefakirannya. Karena orang fakir ini biasanya dihinakan, dianggap remeh di sisi manusia. Nah, sebenarnya fakir itu kada hina. Dan sugih itu kada mulia. Karena itu prinsip kita lah. Fakir itu, miskin itu kada hina, dan sugih itu kada mulia. Itu nah. Nah, membuat orang mulia itu takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan pula bahwa mereka itu nantinya akan menjadi raja-raja di surga. Ini orang fakir di dunia, nih orang fakir asalnya sabarlah, sabar penyembah yang orangnya nuntut ilmu juga fakir ya, sabar kada baju cuntan. Iya, di surga jadi raja. Jadi raja di surga. Artinya apa harapnya ini di surga? Asal fakirnya penyembahyang di dunia, atau mempak fakir di dunia jadi maling, kada sembahyang, itu fakir di dunia, fakir fil akhirah. Fakir di dunia, fakir di akhirat, sakit di dunia, sakit di akhirat. Sudah fakir kada sembahyang pulang, kada nuntut ilmu pulang, pahirian pulang misalnya. Nauzubillahi min dzalik. Bahkan orang fakirnya kedahulu masuk surga daripada orang sugih, asalnya sabar di dunia. Nah, jadi fakir itu sebenarnya kada hina, bahkan mulia kalau nya sabar. Karena di surga nanti ada rajanya, dan mereka orang-orang fakir termasuk diantaranya, termasuk jadi raja-raja di surga kena. Nah, dalam hadis yang lain
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga menyatakan bahwa orang-orang yang tinggi martabat dan kedudukannya di sisi manusia belum tentu tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Misalnya presiden, misalnya, ya Allah, berapa tahun menjabat, misalnya 2 periode, dimuliakan, belum tentu kena di surga, maksudnya belum tentu masuk surga, belum tentu di akhirat dimuliakan. Nah, sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal abda la yunsharu lahu minas sana'i ma yamla'u bainal masyriqi wal maghribi lama yazinu indallahi janaha ba'udatin. Artinya, ada seorang hamba yang disanjung-sanjung dari barat sampai timur, pokoknya saduniaan menyanjunginya, seduniaan memujinya, nang kaya nang, maaf ya bang, bubuhan nang sebelah nang si paus teh hanyar jamate, bubuhan Nasrani menyanjung mana dianggapnya wali kutub loh bagi agamanya bang. Bahkan di sosial media digambarkannya kayak ketemu Yesus yang masuk surga, meminum anggur dengan Yesus, animasinya nih. Padahal kan amun menurut keyakinan agama kita, selain Islam itu masuk neraka, ya Allah, itu mati itu masuk neraka. Tapi menurut bubuhannya kan, bubuhan sebelah nang pausnya itu kan baratnya walinya, kutubnya lah, masuk surga jadinya nih. Kan paus tuh kayak disanjung lah di daerah Eropa bang, terutama di daerah barat bang, orang-orang Kristen, orang-orang Nasrani disanjung di dunia, tapi pas sudah mati belum tentu, bahkan pastinya belum yakin. Kita kan boleh gini lah. Nah, orang takon paus tuh yang inya sudah mati itu masuk surga kah masuk neraka? Kada tahu juga aku, kada boleh berkata kada tahu tuh. Etikat kita nih harus yakin bila orang mati akan kafir neraka sudah. Itu etikat kita. Mau ditakoni orang paus tuh aninya mati surga kan neraka kah? Kada tahu juga seorang ya. Berarti kita nih ragu-ragu dengan keimanan kita. Iman kita tuh bila orang mati beriman masuk surga, orang mati kafir masuk neraka tuh yakin sudah kita. Walaupun menurut bubuhan sebelah kan, bubuhan Nasrani masuk surga kisahnya pausnya nih. Nah, dimuliakan kalau di daerah Eropa tuh. Tapi sudah mati kada lagi dimuliakan, dihinakan Allah Subhanahu. Bahkan orang nang kakai itu tuh lebih ganal dosa siksanya, karena ini kan membawa manusia supaya menyembah selain Allah, menyembah Nabi Isa kan. Orang nang kakai itu paling banyak dah siksanya di antara umat-umatnya tuh, paling ganal siksanya. Nah, padahal tidak punya harga di sisi Allah Subhanahu wa taala, walaupun seberat sayap nyamuk. Nang kayak halar nyamuk pun ada harganya di sisi Allah. Orang-orang nang nyata jel mati nang hal kafir, kada gunanya di sisi Allah. So, walaupun seberat sayap nyamuk kada gunanya. Nah, kita tidak bisa mengukur kemuliaan seseorang di sisi Allah Subhanahu wa taala menurut ukuran mulia di sisi manusia. Kada tahu kita, kada tahu mengukur kita. Karena orang yang kita hormati di dunia belum tentu mempunyai kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dari pembicaraan ini dapat disimpulkan kepada 4 golongan masalah, dan kita tidak bisa terlepas di antara 4 macam masalah ini. Diri kita nih, mungkin ada di salah satu 4 golongan manusia ini. Golongan pertama yang punya martabat tinggi, ada sekelompok manusia yang punya martabat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala dan tinggi juga di sisi manusia. Orang ini
punya pangkat di sisi Allah dan di sisi manusia mulia juga. Di antaranya imam yang adil, asal orang Islam lah yang jadi imam yang adil, maksudnya pemimpin yang adil. Pemimpin yang adil. Bila orang ini jadi pemimpinnya yang adil, yang kada korupsi, yang lebih mengutamakan kepentingan rakyat daripada dirinya sendiri. Itu mulia di sisi Allah dan mulia di sisi manusia. Bahkan dapat kenaungan di padang mahsyar kan pemimpin yang adil nih. Nah, dua, orang kaya yang dermawan, orang kaya pemurah. Bila orang tuh sugih pemurah, lawan orang-orang fakir pemurah, itu dicintai manusia tuh, dihormati manusia. Dan orang ini pun kalau ini ikhlas dalam menyumbang itu, dia akan mulia juga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ketiga, ulama yang mengamalkan ilmunya. Ulama contohnya kayak guru sekumpul sidin kan, dimuliakan di sisi Allah dan dimuliakan di sisi manusia. Kayak seseman, itu kelambayan kan. Itu ulama yang mengamalkan ilmunya, mulia di sisi Allah, mulia di sisi manusia. Kayak ulama-ulama yang masyhur lah. Nah, golongan kedua, ada golongan kedua, macam yang kedua manusia nih, yang punya martabat di sisi Allah Subhanahu wa taala namun tidak punya martabat di sisi manusia. Contohnya orang fakir yang sabar. Orang fakir yang sabar. Jadi orang fakir nih, kada berduit tapi nya sabar. Kada dihirani manusia tuh Bang, kada dibisi pangkat apa-apa. Tapi nya bisi pangkat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Di dunia ini kada ada harganya di sisi manusia, cuman di sisi Allah dia punya nilai yang tinggi. Nah, ada orang yang kayak itu. Nah, kita ini terserah lah hendak golongan yang pertama kah, golongan yang kedua kah. Nah, kita ini jangan jadi golongan yang ketiga nih. Nah, iyalah. Kita baca dulu. Golongan ketiga yang hanya punya martabat di sisi manusia tetapi di sisi Allah tidak punya kedudukan. Nah, naudzubillah min dzalik, jangan kita jadi golongan yang ketiga ini. Yaitu seperti kebalikan contoh di atas. Yang pertama, imam yang zalim, pemimpin yang zalim. Jadi pemimpin tapi zalim. Artinya ini bisi pangkat, anggaplah pangkatnya presiden. Sebenarnya lah presiden tuh zalim, rakyatnya gen bisa menyembeti gitu nah. Karena ketujuh gitu nah. Cuman karena ini bisi pangkat, bisi kekuasaan, lalu akhirnya kau apa-apa gitu nah, melakukan apapun tapi nya zalim. Nah, itu inya hina di sisi Allah. Dua, orang kaya yang tidak bersyukur. Orang kaya pemalar misalnya, atau digunakan kekayaannya untuk maksiat. Nah, itu walaupun inya ini dianggap orang kaya, ya Allah, tapi inya hina di sisi Allah. Tiga, ulama yang tidak mengamalkan ilmunya. Ulama nih pina mantap tuh Bang penampilannya, diciumnya bolak-balik misalnya, tangan bila orang bersalaman, cuman kada mengamalkan ilmunya. Nah, ini hina juga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita jadi golongan yang ketiga nih. Nih, golongan yang keempat nih parah lagi nih. Golongan keempat yang tidak punya martabat baik di sisi Allah Subhanahu wa taala ataupun di sisi manusia. Hina di sisi Allah, hina di sisi manusia. Contohnya orang fakir yang angkuh, sudah fakir sombong pulang. Amun orang sugih kan sombong wajar, ada nang disombongakannya. Tapi orang fakir sombong, Tuhan cari benar. Ya Tuhan, apa nak ikam sombongakan? Sudah fakir sombong, lagi tidak sabar. Ya nang, contoh orang fakir angkuh tuh ya sombong lah. Orang fakir kada mau sujud, tuh sombong. Orang kada mau andak jidatnya nih ke lantai, sujud ke benar tuh sombong.
Orang kadang sembahyang tuh sombong karena ini kadang meletakkan kepalanya di bumi untuk menyembah Allah. Sombong saya pakir nang kadang sembahyang, pakir kadang nuntut ilmu, pakir nang pahiri dengki lawan orang sugih penyambetan atau kada sabar karena kada sabar lalu mencuntan misalnya. Nah itu hina di dunia, hina di akhirat. Kada bisi pangkat di dunia, kada bisi pangkat di akhirat. Nauzubillahi min zalik. Ya. Dari 4 golongan martabat manusia di atas, kita bisa memilih sesuai kedudukan kita. Tak salah kita aja lagi memilih nang mana. Nyatanya hendak memilih nang nomor 1, nomor 2 bang. Yaitu dengan cara kita beramal soleh. Nah, coba misalnya kita menuntut ilmu, kita amalkan ilmu kita, supaya mulia, mulia di dunia, mulia di akhirat gitu nah. Seandainya kita seorang fakir, misalnya kita ditakdirkan jadi orang fakir, jadilah fakir yang tidak angkuh, atau al-fakirul wafi. Al-fakirul wafi, fakir yang menunaikan hak-hak Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun kita fakir ya kalah, tapi kefakiran kita itu kadang menghalangi kita daripada taat kepada Allah. Biar aja kita di dunia fakir, tapi di akhirat sugih gitu nah. Dan jika kita menjadi orang kaya, hendaklah jadi orang kaya yang syukur. Atau jika kita menjadi seorang pemimpin, maka jadilah pemimpin yang adil, yang mementingkan rakyatnya. Tapi berat tanglah jadi pemimpinnya berat tang. Kecuali jadi pemimpin rumah tangga lah. Mau dan mau kita nih jadi pemimpin rumah tangga, bini kita, anak kita ada. Tapi lah mau jadi pemimpin kayak kita nih, jadi pemimpin kampung nih kan gak ada sanggup sudah. Kayak ulun nih gak ada sanggup sudah. Bahkan biarlah, misalnya ulun nih jadi pembakal. Saya ini ada dakwah sini pembakal ya. Misalnya ulun jadi pembakal ya, ada 2 ikong nang kelaparan. Di akhirat ulun tanggung jawab ya, di akhirat. Atau misalnya ulun nih jadi pembakal 5 tahun, ada misalnya berlima di kampung ulun kada tahu agama, lalu gara-garanya kada tahu agama ini menggawin haram, ngaliham ulun di akhirat sudah. Atau misalnya ulun jadi pembakal tapi di kampung kita banyak orang nyabu, kada menang hati, kada mencegah kemungkaran itu, ngaliham di akhirat. Jadi pemimpin itu biarlah bukan cuma memikirkan masalah makannya, masalah bansosnya, agamanya pun, agama rakyatnya pun dipikirkannya supaya kayak apa, warga kunina tahu di agama, warga kunina kayak apa caranya supaya ingin menuntut ilmu, warga kunina kayak apa caranya supaya ingin tahu di rukun sembahyang. Apalagi masalah nang perutnya kayak apa nah, keluarga kuning jangan pengangguran, ini bisi gawian kok usaha kayak itu pemimpinnya ada. Makanya hendak jadi pemimpin ini berat, mau kada kawa rusagin, rusagin ya Allah. Beratnya tuh kena di akhirat tanggung jawabnya. Kemudian jika kita menjadi ulama, maka jadilah ulama yang mengamalkan ilmu. Mengamalkan ilmu. Ulama yang tidak mengamalkan ilmunya, yaitu yang zahirnya pandai bicara, harap pidato aja deh. Orang terpukau dengan pandirnya gitu nah. Pelawarnya aja jutaan misalnya, namun hatinya kotor, hatinya kada ikhlas dalam menyampaikan ilmu. Ujar Habib Umar, tandanya pendakwah yang ikhlas itu, tandanya guru yang ikhlas itu, ini kada peduli berapa ikong kadang hadir, walaupun saya ikong hadir, amun kada uzur apa-apa, tetap disampaikannya ilmunya, karena inya beramal itu karena Allah, bukan karena jamaah. Bukan karena jamaah. Kadang mas sedikitannya orangnya nah parayan gin, mas sedikitannya orangnya nah seikuangnya ampihan gin. Nah kita jangan kayak itu tuh namanya karena jamaah, bukan karena Allah. Nah kecuali misalnya ada lagi nang datangan, parayannya sudah. Tapi mun ada walaupun seikong nang datang, tetap disampaikannya dakwah itu walaupun
Orang menghormati kah? Ada kah? Tetap disampaikan. Dan yang dihormati di sisi manusia dan orang-orang besar, tetapi di sisi Allah Subhanahu wa taala seberat sayap nyamuk pun tidak ada harganya. Ini ulama yang kada mengamalkan ilmunya nih, ulama yang kada ikhlas nih. Ini di sisi manusia dihormati, cuman karena ini kada ikhlas, maka ada nilainya seberat sayap nyamuk pun kada ada harganya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kata Imam Al-Ghazali, Narazidin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali, ulama seperti ini adalah ulama akhir zaman ya Zidin. Mudahan kita masuk ulama nang mengamalkan akan ilmunya. Arti ulama itu orang nang berilmu pian toh mengaji lalu pian alim ulama pian, walaupun pian kada mengajar, walaupun pian kada bisi murid, amun pian toh mengaji ilmu agama lalu pian alim, itu pian ulama sudah pangkatnya. Tapi ulama apa dulu? Amun pian mengamalkan ilmu pian ulama akhirat. Tapi lamun kada mengamalkan atau kada ikhlas ulama dunia. Nah, ujar Imam Ghazali, ulama seperti ini adalah ulama akhir zaman. Nah, Ubay bin Ka'ab, sahabat Nabi lah, Ubay bin Ka'ab nih, menjelaskan bahwa mereka itu adalah tanda-tanda ulama akhir zaman nih, tanda-tanda ulama dunia nih, tanda-tanda ulama kada ikhlas nih. Nah, ini tanda-tandanya nah. Dan jangan ada pada diri kita. Yang pertama, yang menyuruh manusia supaya zuhud dalam dunia tetapi hatinya tidak zuhud. Menyuruh orang aja supaya jangan cinta lawan dunia aja. Hati zuhud itu kan ada cinta lawan dunia, cinta akhirat aja. Marilah aja kita zuhud lawan dunia, jangan ketujuh lawan dunia. Tapi pas diamploki 10.000 manggerunum misalnya atau misalnya kada diamploki sarik menyambati ini kada baduk lalu ya bubuhan kampung situ lawan tuan guru ada diamploki ya seorang nang kada ikhlas menyambati. Nah, padahal nyuruh orang ikhlas orang ada ikhlas, nyuruh orang zuhud lawan dunia seorang ketujuh bana mengoleksi dunia. Ketujuh bana mengoleksi barang-barang yang mewah. Nah, ia sangat bernafsu untuk menjadi kaya dan punya harta. Nah, pokoknya bila diambil itu harus pakai Alphard kan namanya mobil tahun, mobil pickup misalnya. Nah, itu nih orang bahari kan berjukung lah diambil akun aja telak ya Allah dengan menyampaikan dakwah nih. Yang bloki kan ada lah, dipuji lah, kada dihargai kada, yang penting menyampaikan ilmu. Karena tujuannya itu akhirat, untingannya itu akhirat itu lebih besar, itu surga bang. Mun mengharapkan nang amplok nang isinya 50.000 arah laksam surga di akhirat rugi ya kan. Orang bakal tuh lah, orang bakal tuh lebih memetikan nang gonol daripada nang halus. Nang gonol tuh ya di akhirat kena. Nah, tapi pulang nih. Artinya seorang pendakwah ini atau ulama yang menyampaikan ilmunya ini kada menoleh kepada dunia tuh nah. Diampulki orang kah? Ada kah? Dipuji orang kah? Ada kah? Amploknya tuh isinya banyak kah sedikit kah? Inya kada peduli. Kada peduli. Amun tandanya ulama kada ikhlas, pendakwah kada ikhlas tuh kayak ini. Bila diberi sedikit manggarunom. Bila diberi banyak banyaknya jaga itu pandir itu banyaknya jaga itu. Jadi jar tuan guru kita misalnya ada seseorang ini kada penceramah kada tuan guru besar kada
Inya ini melajari Iqra aja kepada kekanakan alif batas itu kan pekerja apa mulia tuh, melajari Iqra supaya orang bisa baca Quran. Nang biasanya kalau honornya tuh paling berapa, 300.000 sebulan kelak. Nah, cuman inya nih pas waktu itu nang diajarinya nih anak orang sugih. Lalu karena anak bos batu bara, lalu mamanya nih memberi amplop kepada nang gurunya nang belajar Iqra nih. Banyak isinya berapa? Anggaplah 2 miliar. Wah, 2 miliar. Ada gampangan. Nah, ya tuan guru ya. Terima kasihlah melajari anakku ya. Iqra. Nah, membahadiah pian ya. Sekali dibuka 2 miliar. Takjub 2 miliar. Takjub kalau pandir. Mah banyaknya aja. Inya pandir banyaknya tuh kada ada Quran. Berarti inya menganggap Quran tuh kecil dibandingkan 2 miliar tuh. Seluruh alam semesta ini kada merupakan Quran itu. Jadi bila orang tuh bahagia kepada kita misalnya walaupun 2 miliar biasa kita anggap kecil aja itu dibandingkan satu huruf Al-Quran diajarkan. Bila kita bapandir baik kebanyakan kan memberi 2 miliar nih kan inya bapandir itu sudah kada beradab lawan Quran. Bahasa berarti merendahkan Quran. Dia menganggap Quran itu lebih murah daripada 2 miliar. Padahal Quran itu wahyu Allah. Al-Quran itu kitab suci. Pedoman kita yang lebih mulia daripada dunia dan seluruh isinya. Nah, makanya kan kalau ulama-ulama bahari itu diberi orang tuh sini kena harap lah sedikit kah banyak sini kada peduli gitu kan. Kada peduli nang sedikit kada menggerunum sidin karena sidin ini bukan ini untinganku akhirat surga. Diberi orang banyak kada takajutkan biasa aja karena di hati sidin itu sudah tertanam wal akhiratu khairun laka minal betul walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat lebih baik daripada dunia. Jadi dunia itu dianggap kecil, dianggap hina, walaupun misalnya 10 triliun misalnya biasa aja gitu nah. Karena ilmu ini lebih mulia daripada dunia. Kayak itu. Dua tanda ulama akhir zaman ujar Ubay bin Ka'ab yang nakuti manusia kepada Allah Subhanahu wa taala tetapi ia sendiri tidak takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Udah boleh tuh makan riba tuh haram, seorang mantap juga riba misalnya. Udah boleh seorang payahnya menghiri dosa, menakut-nakuti orang bagi seorang gawi juga. Nah, ia marah kalau muridnya tidak beradab kepadanya dan tidak marah kalau muridnya tidak beradab kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila ada murid misalnya kada beradab misalnya sore tersinggung, coba lihat Rasulullah tuh sidin kalau murid Rasulullah tuh berarti beradab lah. Ada Arab Badawi nang ya harus tahu dibahasa lah. Masuk ke masjid, kami di masjid misalnya lah. Tapi sidin tidak, sidin mencaci maki benar aja, sidin memaklumi aja. Nah kayak itu juga ulama akhirat bila ada misalnya murid nih misalnya ada kada badab lawan sidin biasa sidin kada menuntut supaya murid itu badab karena sidin kada minta hormati, cuman adab diajarkan sidin kepada murid. Tapi ketika murid itu kada menghormati gurunya biasa aja sidin karena nang rugi itu bukan sidin tapi murid itu sendiri. Bila murid tuh kada badab lawan guru, murid sendiri yang rugi bukan guru. Tapi bila murid badab, murid sendiri yang untung. Guru ini sekadar menyampaikan aja masalah adab.
Nah, jadi ulama dunia, ulama akhir zaman tuh bila murid misalnya kada ada pelawan inya, olah luai sarik lawannya mati kada ada palu je inya wan aku jar. Aku sudah rawas malah juri inya ujar pandir kayak itu. Kada tahu-tahu lagi wan paguluan ujar. Nah, berarti selama ini mengajari ilmu itu hendak minta hargai, hendak minta balas jasa, bukan karena Allah. Dan tidak marah kalau muridnya tidak beradab kepada Allah. Nah, padahal ya, harus ditagur juga kalau si murid itu kada beradab kepada Allah Subhanahu wa taala. Berarti yang memandikan dirinya sendiri gitu nah. Kemudian ciri yang ketiga, yang cemburu atas ilmu sebagaimana perempuan cemburu atas suaminya. Apa maksudnya? Nah, iya cemburu itu sarik maksudnya lah, atau kada senang hati kalau muridnya menuntut ilmu kepada orang lain. Nah, ini tandanya nih. Ikam di sini aja lah mengaji. Awas kamu bilang mengaji ke lain itu. Ikam kada badap pun aku. Harus izin aku. Nah, kayak itu. Orang nang ulama yang ikhlas tuh, nah ada pengajian nah, datangi situ nah. Tuh kalau ada orang belajar ilmu agama, jangan di sini aja. Ada aja pengajian sana, datangi aja. Nah, itu orang ini kayak modelnya mengapleng atau kayak apakah misalnya, apalagi kayak ini. Ikam mengajian aku aja lah, jangan ke lain. Nah, aku ada berjualan aja. Kan mau ke rumah aku aja, jangan ke warung lain juga. Kamu kan ada pengguruan jar. Payuakan nang jualan pengguruan aja. Ujar pandir kayak itu ulang. Maginnya, nah jadi itu tanda-tandanya nih. Tanda-tandanya ulama akhir zaman, ulama akhir nang kada ikhlas. Dilarangnya orang mengaji ke lain. Nah, di sini aja jangan ke lain, bila kamu lain kamu kada badap jalan aku Tuhan mau aku ya. Apalagi apa nih inilah itu tanda-tandanya. Nah, tanda-tandanya ulama nang kada ikhlas, ulama zaman temat bapandir katulahan kamu Tuhan non aku ya. Kamu bilang katulahan non aku ya. Nah, itu bahaya itu. Apakah lagi misalnya itu dijadikan kedok aja untuk mencabuli murid-muridnya atau mensodomi murid-muridnya misalnya. Nah, ikam urutakan aku jar. Urutakan sampai ke situ akan aja. Ikam maka murid nih betagul sudah. Guru apaan ini jar? Kalau pulang ikam udah boleh mengetirat jar. Bila mengetirat ikam jar, ketulahan aku jar. Nah, itu ini sesat nenek. Sesat ini. Itu cabul, guru cabul itu tuh laporan ke polisi sudah ditangkap. Bahaya sudah tuh. Nafsu birahi sudah tuh lain tuh. Nyapa yang gitu. Nah, ya nang muridnya jadi korban, lalu di doktrinnya muridnya ikam lah pada ikam ketulahan ya ada wane melapor. Lalu ada sekong misalnya nang wane melapor terbongkar sudah. Nah itu sesat itu ya Allah. Nah ada bujur kayak itu tuh. Ada bujur kayak itu tuh. Ketulahan nih kamu aku ini wali jar. Ini gawian wali ini jangan diiktiraf ya pada zahirnya. Nah, kayak ini aja pada hakikatnya aku ini mentransfer ilmu ma'rifat wan ikam aja. Mana ada ilmu ma'rifat itu ditransfer? Kan kita sudah belajar. Ma'rifat itu hasil daripada buah kita mengamalkan ilmu syariat. Jadi hati-hati aja kalau kayak berkodok kayak itu. Ini bahaya itu. Inilah kesimpulan dari dua nama Allah Subhanahu wa taala, Al-Khafid dan Ar-Rafi'. Dia Allah yang merendahkan dan dia meninggikan derajat. Adapun akhlak hamba sebagai hamba kita nih, untuk kita mengamalkan yang kita baca ini Pak, yang meneladani dua asma Allah Subhanahu wa taala ini, hendaknya iya tuh ya kita nih berusaha untuk selalu meninggikan atau membela kebenaran. Nah, termasuk kita
menuntut ilmu, ini kan meninggikan syariat Allah nih, menyampaikan ilmu dengan ikhlas, membela kebenaran, menyampaikan kebenaran, itu amaliyahnya kan Allah Ta'ala meninggikan ya Allah. Nah, kita hendaklah juga meninggikan ilmu agama gitu. Nah, kita tinggikan, kita anggap mulia, lebih mulia daripada dunia. Ya hati kita nih, kita anggap ilmu ini mulia, dunia itu hina, akhirat mulia, dunia itu rendah. Nah kita atau membela kebenaran, dan merendahkan atau mencegah kebatilan. Bila ada maksiat, kita cegah semampu kita. Nah, kita anggap rendah dunia, ilmu agama, takwa, sembahyang, baca salawat tuh gawean-gawean yang mulia tuh. Kita tingkatkan lagi, kita sanjung lagi, kita tinggikan, kita bela syariat Islam. Nah, itu amaliyahnya nih, supaya kita juga mendapatkan pangkat mulia dan tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam bissawab. Mudah-mudahan kita selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka ya man huwa Allah والذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام والمؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد الموصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب والمنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع والغني والمغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم العفو منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته